Шайхетдин һәм Хәдисә Сүриндарның ғаиләһе 53-нче елда барлыкка килә. Никахтары билдәләнгән көндә ил башлыгы Сталин вафат булып калу сәбәпле туйҙарын бер аҙға кисектереп торырға ла тура килә. Ул саҡта олатай хәрби хеҙмәтен тултырып ҡайтҡан маҡты кәүҙәле егет булһа, инәй иһә тәрте ташып торған һомғол буйлы һылыу йәш ҡыҙ була. Бер уҡытыусыла тәрбиәләнде, барҙым инде бәпәйен ҡарарға. Аҡыллы нимә тип бабайға мине туйлап тороп бирҙе уҡытыусы. Мен ҡайным был әрмәлә ваҡытта уҡ мине әпирәм аҡыллы тип күҙләп биргән инде. Шо ҡайным әпирҙе мине. Үҙем яңғыҙ баш, баланы үҙем теләп таптым инде. Бер атлы балалар үҫтереп тормош йөгөн бергә тарталар. Шәйхетдин олатай ауыл ҡулланыусылар йәмғиәтендә фиҙакәр хеҙмәт итһә, Хәдисә инәй Илһә колхозда эшләй. Ҡайттым да, председатель нимә әйтеп ҡуйҙылар сразу. 50 нисә йыл эшләнем. Бөтөн ергә мин бардым. Һин тигәндә минән дә яҡшы белеп ҡайтҡанһың бит. Ул мин белмәгән нимәләрҙе һин сәпсим икенсе мин әйтеп ошолар нисек була? Тегендә эшләп ҡайтҡан нимәләр күрһәттең я. Эшләнек инде. Ваҡыт эштән ҡалманыҡ. Ырҙымдағы Күркәм ғаилә заманына күрә ҙур йорт һалып инеп, ауыл халҡын һоҡландырып, сәмләнеп донъя көтә. 10 балаһына ла матур тәрбиә биреп, уҡытып, ияле башлы итеп, оло тормош юлына оҙата. Балаларға үҙем юҡ, рәхмәт. Тырышып уҡынылар. Бөтәһе лә тырышып. 4 ҡыҙым уҡытыусы хәҙер. Шәпләр ине. Балташ районында ҡыҙым бар ине, 25 йыл завуч булып эшләне. Только үлеп ҡалды. Уҡыуға шәп булдылар, аҡыллы булдылар. Бер нимәгә алдап, урлап һөйләй белмәнеләр. Шуныһына ҡыуанам, балаларым аҡыллы булды. Йәшләр әйҙә донъяның ҡәҙерен белһенләр. Хәҙер бөтәһе лә бар. Әйҙә татыу татлы йәшәһенләр, балалар үҫтерһенләр. Бер бала, 2 бала ғына тапмаһынлар. 3 үтһенләр, 4 үтһенләр, 5 үтһенләр. Хәҙер бит бөтәһе лә бар донъяла. 60 йыл эсендә уларға ла төрлө ауырлыҡтар, тормош кәртәләре аша үтергә тура килгән. Әлеге ваҡытта ырыҫлы ғаиләнең 29 ейән-ейәнсәре, 6 бүлә-бүләсәре бар. Ҡартатай менән өләсәй улар өсөн шатланып бөтә алмай. Ғүмер буйына бер-беренә терәк таяныс булып, матур, татыу йәшәгән парға Хоҙай тағы ла оҙаҡ йылдарға бәхетле ҡартлыҡ насип итһен.